And a very good afternoon. Once again, Mr. President, on behalf of the people of Pakistan, my government and myself, I would like to extend heartfelt welcome to Pakistan, to your second home, and it is wonderful to have you after a gap of 5 years. People of Pakistan are extremely happy today to see you along with your delegation visiting a brotherly country, a country which has unique bonds with the people of Turkey. And these relations, Your Excellency, were not carved out after Pakistan's independence, but it goes back centuries. And as I said earlier on, during the war of independence of Turkey, the Muslims of subcontinent contributed whatever they could for our Turkish brothers and sisters who are fighting this war of independence. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Sorry. değerli Türkiye heyetinin üyeleri, Pakistan heyetinin değerli üyeleri ve tüm misafirlerimiz. Öncelikle bayanlar baylar hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Pakistan halkı adına, kendi adıma en içten dileklerimle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a tekrar hoş geldin dileklerimi iletmek istiyorum. Sizi ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğumuzu öncelikle ifade etmeme izin verin efendim. 5 yıl aradan sonra Pakistan halkı bir kardeş ülke olan Türkiye'nin değerli Cumhurbaşkanını burada görmekten, bu resmi ziyarette görmekten büyük bir onur ve gurur duymaktadır. Türkiye ile Pakistan öyle iki ülke ki aralarında eşi benzeri olmayan bir ilişki vardır. Bu iki ilişki sadece bu ikili ilişki Pakistan'ın bağımsızlığını kazanmasından sonra tesis edilmiş bir ilişki olmakla kalmadı. Tam da tersine yüzyıllar öncesine dayanan büyük bir dostluk ve büyük bir kardeşlik ilişkisi gelişmiş bulunmaktaydı. Ve Kurtuluş Savaşı esnasında, Türkiye'de Kurtuluş Savaşı esnasında alt kıtanın Müslümanları bağımsızlıkları için mücadele eden herkese, tüm halka desteklerini sunabilmek için ellerinden gelen her şeyi katkılarını sağlayarak yaptılar. But the way our brothers and sisters in Turkey reciprocated to our forefathers' humble contribution is beyond imagination. Turkey has stood by Pakistan through thick and thin. Earthquakes, floods. Yourself, my very dear brother, I vividly remember back in 2010 when the province of Punjab was hit by very severe floods. In a century, you were personally there with our very respected sister, Amine Tayyib Erdogan, and went from village to village, built houses for them, built schools, hospitals. This is the kind of unconditional generosity which, under your leadership, the government of Turkey and the people of Turkey contributed towards Pakistan at that time of distress and difficulty. Bizim atalarımız Kurtuluş Savaşı esnasında sizlere sağlamış oldukları alçak gönüllü katkılarının arkasından Türkiye'de Pakistan'ın her zor zamanında, her zor anında yanında olmaya devam etmişti Sayın Cumhurbaşkanım. Depremlerde, sellerde, doğal afetlerde her zaman Türkiye'yi yanımızda bulduk. Çok net hatırlıyorum 2010 yılındaydı. Pencap eyaleti neredeyse sellerle tamamen yok olmuş vaziyetteydi ve sizler o zaman kendi vizyonunuzla, kendi desteklerinizle bizim yanımızda olduğunuzu hep hissettirmiştiniz. Sevgili saygıdeğer eşiniz First Lady Emine Erdoğan da o zaman
Pencap eyaletini bizzat ziyaret etmiş, köy köy gezerek burada okulların yeniden inşa edilmesine, evlerin yeniden inşa edilmesine büyük bir cömertlikle katkı sağlamıştır. Bu hiç şüphesiz ki şartsız ve koşulsuz bir cömertlikti ve bunu her zaman sizin liderliğinizde hissetmiş olduk. Your Excellency, I am reminded at this moment of the timeless words of Maulana Jalaluddin Rumi: "In compassion and grace, be like the sun. In generosity and helping others, be like a river." Ve tam da bu zamanda sizinle tekrar bir araya gelmişken ve bu felaketlerden bahsetmişken özellikle Mevlana Celaleddin Rumi'nin çok bilinen bir dörtlüğünü hatırlamak istiyorum sizlerle birlikte. Şefkatte güneş gibi ol, cömertlikte nehir gibi ol. The spirit of compassion and generosity has been the guiding principle of the enduring partnership between Pakistan and Turkey. And I have no doubt in my mind that this brotherhood, this fraternal relation will get stronger by the time, and your visit to Pakistan today has given a new level to our brotherly relations. Sayın Cumhurbaşkanım, şefkat ve cömertlikten bahsetmişken ortaklığımızın en temel yapı taşlarını oluşturan bu unsurların her daim geçerliliğini koruyacağına olan inancım tam. Çünkü Türkiye ile Pakistan arasındaki dostluk hakikaten de her zaman güçlenmeye devam etmiş ve her zaman da güçlenmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Bugün geldiğimiz şartlar itibariyle ikili ilişkilerimizin de yepyeni bir safhaya doğru evriliyor olmasını görmek de bu şiar doğrultusunda bizleri çok mutlu ediyor. My dear brother, you are a very important and highly respected leader of the Islamic world. Not only you have, through your vision and dynamic leadership, transformed Turkey, which is now, alhamdulillah, one of the most going countries around the globe under your stewardship, but you have also led from the front, speaking for the problems and speaking for the rights of oppressed people, be it the people of Gaza, Palestine, or Kashmir. And when you speak, not only millions of people in the Islamic world hear you very attentively, but the globe hears you when you speak. Sevgili kardeşim, çok önemli bir lider olduğunuzu ifade etmek istiyorum. Sizin vizyonunuz, sizin açıklığınız ve dürüstlüğünüz Türkiye'yi tam anlamıyla geçtiğimiz yıllar içerisinde dönüştürdü. Ve Türkiye halihazırda dünya çapında en hızlı büyüyen, en fazla büyüyen ülkelerin başında gelmekte. Siz her anlamda liderlik yaptınız ülkenizin dönüşümüne ama aynı zamanda her fırsatta elinize geçen her koşulda Müslüman halkların, özellikle mazlumların hakkını savunmaya devam ettiniz. Bu Filistin halkı olsun, Gazze'ler olsun ya da Keşmir'in halkı olsun. Her zaman sizin söylediklerinizi Müslüman dünyası çok yakından, çok büyük bir dikkatle dinledi. Ama aynı zamanda siz mazlumların hakkını savunurken sesinizi yükselttiğinizde bütün dünya sizi net bir biçimde duyabildi. Your Excellency, Turkey has always stood by the just cause of the people of occupied Jammu and Kashmir, and you have always maintained your stance loud and clear. And similarly, Pakistan fully supports the cause of Northern Cyprus and fully stands by Turkey on this cause in an unwavering fashion. Sayın Cumhurbaşkanım, sizler her zaman özellikle işgal altındaki Cemmu Keşmir bölgesinde halkın yaşayanlarına dikkat çektiniz ve bu konuda duruşunuzu çok net bir biçimde ortaya koydunuz. O halkın yanında oldunuz. Bizler de benzer bir şekilde Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs pozisyonuyla ilgili çok net bir duruş sergiledik ve her zaman da Türkiye'nin yanında olmaya devam ettik. Thank you very much for your heartfelt appreciation for the sacrifices the people of Pakistan and the armed forces of Pakistan have given to defeat terrorism. And this menace of terrorism is a common factor for Pakistan and Turkey.
and together we will fight this menace, and we will not rest until we defeat this for all times to come. Afghanistan is a neighboring country, and we expect that Afghanistan will cooperate in fighting terrorism and not spreading terrorism. And in that, we are together. Your Excellency, today we discussed a range of issues from trade, investment, strategic cooperation, defense cooperation, and inshallah, these agreements and MOUs which have been signed today, including announcement of special economic zone to be built by Turkish firms for industrial production, are all going to be materialized, inshallah, through our joint cooperation. And I want to assure you, my very dear brother, President Tayyip Erdogan, that I will work very closely with you, and our teams will work closely to convert these MOUs and agreements into action. Thank you very much for your visit. We are extremely grateful for your time and commitment to the people of Pakistan. And long live Turkey-Pakistan friendship and brotherhood. Long live Turkey and Pakistan's commitment towards progress and prosperity. We are Kardesh. Teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanım, Pakistan'ın ve Pakistan Silahlı Kuvvetleri'nin halkıyla beraber vermiş olduğu haklı mücadeleye her fırsatta destek olduğunuz için sizleri en kalbi duygularımla takdir ettiğimi ve sözlerinize müteşekkir olduğumu ifade etmek istiyorum. Halkımız teröre karşı ve silahlı kuvvetlerimiz teröre karşı ciddi bir mücadele verirken Pakistan ve Türkiye'nin ortak düşmanı olan terörizmi bertaraf etmek için ciddi biçimde kayıplar yaşarken bu noktada her zaman sizlerin desteğini yanımızda hissettik ve hissetmeye devam edeceğimizi de biliyoruz. Afganistan kaynaklı olan bazı terör saldırılarıyla mücadele ederken bizler Afganistan'ın bu mücadeleye katkı sağlamasını istiyoruz. Terörizmin Afganistan'dan yayılmasını istemiyoruz. Dolayısıyla burada sizlerin de bu noktadaki desteğinize her zaman müteşekkir olduğumuzu hatırlattıktan sonra bugünkü gündemimizle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Ticaret, yatırım, stratejik işbirliği, savunma, tarım ve iletişim gibi çok çeşitli konularda bugün onlarca mütabakat zaptı ve özel anlaşmalar imzaladık. Bununla beraber özel ekonomik bölgenin kurulması hem Türk hem Pakistan iş dünyasına yatırım konusunda böyle bir fırsat sunulabilmesi, imalat sanayi noktasında bütün kapasitemizin kullanılabilmesine imkan verecek olan bu girişimlerin yapılması bizleri çok mutlu ediyor. Ortak işbirliğimizin bu ve benzeri girişimlerle büyüyor olmasından dolayı büyük bir kıvanç duyuyorum. Umarım bu noktadaki kararlılığımız devam eder. Sizi temin ederim ki ben bugün talimatlarımızı verdiğimiz bütün ekiplerimizle çok yakından çalışmaya devam edeceğim. Bu ekiplerin aldığı kararlar da ve ortaya çıkarmış oldukları projelerin de eylemlere dönüşmesini bizzat müşahede ediyor olacağım. Efendim, bugün özellikle burada olduğunuz için sizlere müteşekkirim. Sözlerimi sonlandırmadan önce zamanınız ve bize ayırdığınız bu ziyaretiniz için müteşekkir olduğumu ifade etmek istiyorum. Pakistan ve Türkiye dostluğu sonsuza kadar yaşasın. Kalkınma ve refah için üzerinde mutabık kaldığımız bütün bu taahhütlerimiz çok yaşasın. Ziyaretiniz için teşekkürler. May I now invite His Excellency Mr. Recep Tayyip Erdogan, President of the Republic of Turkey, for his kind remarks. Şimdi Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarını yapmalarını arz ederim. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan, aziz kardeşim, kıymetli heyet üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İkinci evimiz olarak gördüğümüz Pakistan'ı ziyaret etmekten bahtiyarlık duyuyorum. Türkiye ve Pakistan kadim ve sarsılmaz kardeşlik hukukuyla birbirine bağlı iki büyük ülkedir. His Excellency, Mr. Prime Minister, my esteemed brother,
honorable members of the delegations, respected members of the press, I would like to salute you all with my most heartfelt emotions and respectful regards. I'm delighted to visit Pakistan, which we regard as our second home. Turkey and Pakistan are two great countries bound by an ancient and unshakable brotherhood. Bu topraklarda yaşayan Müslümanların Çanakkale ve İstiklal Harbimize verdiği destek, Pakistan'ın kurucuları Kaid-i Azam Muhammed Ali Cinnah ve Allame Muhammed İkbal'in Cumhuriyetimizden ilham almaları müstesna ilişkilerimizin en çarpıcı örnekleridir. The support given by the Muslims living in this land during our Gallipoli and War of Independence, the founders of Pakistan, Quaid-e Azam, Muhammad Ali Jinnah, and Allama Muhammad Iqbal, drew inspiration from our republic and the exceptional relations that we sustained between our peoples. Sayın Cumhurbaşkanı Asıf Ali Zerdari'nin büyük dedesi Han Bahadır Hasan Ali Efendi, Peşaverli Abdurrahman Bey, Muhammed Ali ve kardeşi Mevlana Şevket Ali, bugün de rahmetle yad ettiğimiz ortak kahramanlarımızdır. The relations sustained between our peoples are striking examples of our enduring bond. I would like to mention the great-grandfather of President Asif Ali Zardari, Khan Bahadur Hasan Ali Effendi, Peshawari Abdurrahman Bey, and Muhammad Ali, and his brother Mevlana Şevket Ali are our common heroes whom we continue to honor with gratitude. Pakistan'ın milli şairi Muhammed İkbal'in Çanakkale zaferine dair mısraları hepimizin hafızalarındadır. The verses by Pakistan's national poet Muhammad Iqbal regarding the Gallipoli victory are etched in our memories. Bu eşsiz, tarihi ve beşeri bağlarımızın ışığında 2009 yılında tesis ettiğimiz Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi bugün dayanışmamızı kurumsallaştıran en üst düzey mekanizmadır. In the light of these unique historical and human ties, the High-Level Strategic Cooperation Council, which was established in 2009, is now the highest level mechanism that institutionalizes this ancient friendship. Konseyimizin 7. toplantısını biraz önce tamamladık. Toplantımızda münasebetlerimizi daha da güçlendirme noktasında mutabık kaldık. In the 7th session of our council, which we have just concluded, we have agreed to further strengthen our relations. Bu çerçevede ticaret, su kaynakları, tarım, enerji, kültür, aile ve sosyal hizmetler, bilim, bankacılık, eğitim, savunma ve sağlık alanlarında 24 belge imzalandı. Within the framework of this visit, we have signed a total of 24 agreements and MOUs in the fields of trade, water resources, agriculture, energy, culture, family, and social services, along with science, banking, education, defense, and health. Kıymetli basın mensupları, konsey toplantısı öncesinde kardeşim Şahbaz Şerif'le yaptığımız görüşmede ikili ilişkilerimizin yanı sıra bölgesel ve küresel gelişmeleri etraflıca değerlendirdik. Esteemed members of the press, before the council meeting, my brother Shahbaz Sharif and I thoroughly discussed not only our bilateral relations, but also regional and global developments extensively. Cumhurbaşkanı Sayın Asıf Ali Zerdari ile birazdan yapacağımız görüşmede de ortak gündemimizde öne çıkan konuları istişare edeceğiz. And during the meeting we are about to have with President Asif Ali Zardari, we will discuss the developments made today alongside prominent issues on our common agenda. Malumunuz farklı sektörlerden iş insanlarımızın katılımıyla bir iş forumu da düzenliyoruz. And as you are aware, we are also holding a business forum with the participation of businessmen from various sectors. Ekonomik işbirliğinin lokomotifi olan yatırımcılarımızı Pakistan'da daha fazla faaliyette bulunmaya teşvik ediyoruz.
We encourage our investors, who are the driving engines of economic cooperation, to engage more in Pakistan and develop flagship projects. Sayın Başbakan'la ticaret hacmimizi 5 milyar dolar hedefine ulaştırmak üzere çalışmalarımızı artırmada hemfikiriz. We have agreed with Prime Minister Sharif to continue our efforts to reach a goal of $5 billion trade volume between Turkey and Pakistan. Bu amaçla ilk aşamada mevcut mal ticareti anlaşmamızın kapsamını genişletmeyi değerlendirdik. And to this end, we have considered expanding the scope of our current goods trade agreement within the first stage. Askeri diyalogumuz ve savunma sanayi işbirliğimizin ticaret ve yatırım ilişkilerimizi çarpan etkisiyle büyüttüğünü gördük. We have observed that our military dialogue and cooperation in defense industries have grown our trade and investment relations exponentially. Tedarik, satış ve ortak üretim dahil olmak üzere Pakistan'la yürüttüğümüz projeleri ilerletme irademizi teyit ettik. We have reaffirmed our determination to advance the projects and potential areas of cooperation with Pakistan, including procurement, sales, and joint manufacturing. Değerli basın mensupları, Türkiye ve Pakistan arasındaki müstesna ilişkilerin bir diğer göstergesi de en zor zamanlardaki dayanışmamızdır. Valuable members of the press, a clear indication of the extraordinary relationship between Turkey and Pakistan is how both peoples stood by each other during difficult times. Asrın felaketi olarak andığımız 6 Şubat depremlerinin hemen akabinde Başbakan Şahbaz Şerif deprem bölgesini ziyaret eden ilk lider oldu. After the disaster of the century, which was an earthquake that took place on the 6th of February, Prime Minister Shahbaz Sharif became the first leader to visit the affected region in Turkey. Cumhurbaşkanından sokaktaki vatandaşa kadar her düzeyde sunulan taziye ve destek mesajları Pakistanlı kardeşlerimizin milletimizle gönül bağının en halisane örnekleriydi. The messages of condolences and support from the President to the citizen on the street were the purest examples of our deeply heartfelt bond between our two peoples. Hiçbir zaman unutmayacağımız bu dayanışma için Pakistan halkına bir kez daha en kalbi şükranlarımı sunuyorum. I would like to once again extend my deepest gratitude to the people of Pakistan for their unparalleled solidarity that we shall never forget. Pakistan'ın terörle ve bölgesel istikrara yönelik tehditlerle mücadelesindeki büyük fedakarlıklarını takdir ediyoruz. We appreciate Pakistan's great sacrifices in its fight against terrorism and regional stability threats. Terörün her türlüsüyle mücadelesinde Pakistan'a olan desteğimizi tekrar vurguluyoruz. We would like to re-emphasize our unconditional support to Pakistan in its fight against all forms of terrorism. Pakistan'da yaşanan terör saldırılarında şehit düşen askerler ile hayatını kaybeden Pakistanlı kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. We express our condolences to the heroic soldiers martyred in terrorist attacks in Pakistan and to the Pakistani citizens who have lost their lives. I pray for an expeditious recovery for the wounded and I pray mercy for the martyrs. Biz de YPG, PKK, DAEŞ ve FETÖ dahil terörün her türüyle mücadelemizde Pakistan'ın güçlü desteğini hissediyoruz. We have also felt Pakistan's strong support in our fight against terrorism, including terrorist organizations such as YPG, PKK, ISIS, and FETÖ. FETÖ'nün Pakistan'da terör örgütü olarak ilanı gibi bu örgüte ait okulların Marif Vakfı'na devredilmesi terörle mücadelede ortak kararlılığımızın en anlamlı çıktılarıdır. The designation of FETÖ as a terrorist organization in Pakistan and the transfer of its schools to the Turkish Marif Foundation are among the most meaningful outcomes of our joint determination in the fight against terrorism. Türkiye bursları, Yunus Emre Enstitümüz ve Marif Vakfımız vasıtasıyla ülkelerimiz arasındaki dostluğun genç kuşaklarımıza aktarılması için
çabalarımızı sürdüreceğiz. Through Turkey scholarships, the Yunus Emre Institute and the Maarif Foundation, we will continue to work hard to pass on the friendship and solidarity between our countries to the younger generations. Devletimiz ve milletimiz dün olduğu gibi bugün de Keşmirli kardeşlerimizle dayanışma içindedir. Our state and our nation, as it were in the past, stand in solidarity with our Kashmiri brothers today. Türkiye olarak Keşmir sorununun diyalog yoluyla Birleşmiş Milletler kararları temelinde ve Keşmirli kardeşlerimizin beklentileri gözetilerek çözülmesine olan desteğimiz bakidir. As Turkey, we will continue our firm support for the resolution of the Kashmiri issue through dialogue, based on relevant UN resolutions, while keeping in mind the expectations of the Kashmiri people. Pakistan'ın Kıbrıs Türk'ünün haklı davasına olan desteği bizim için son derece anlamlıdır. Pakistan's support for the rightful cause of the Turkish Cypriots is of great significance to us. Pakistan'ın Filistin meselesindeki dirayetli duruşunu da takdirle karşıladığımızı özellikle belirtmek isterim. And I cannot fail to mention especially Pakistan's unwavering stance on the Palestinian issue. Pakistan'la gerek Birleşmiş Milletler, gerek İslam İşbirliği Teşkilatı ve diğer platformlarda Filistinli kardeşlerimizin haklı davalarına gereken desteği vermenin gayretindeyiz. In recent times, we have made every effort possible alongside Pakistan at the UN, the OIC, and other international platforms to provide the necessary support for the legitimate rights of our Palestinian brothers. Bilhassa Gazze'li kardeşlerimizi vatanlarından koparma gibi hukuk ve vicdan dışı tekliflerin olduğu bir dönemde bu kararlı tavrımızı güçlendirmemiz gerektiğine inanıyoruz. And I believe this is a ninth time that we strengthen our cooperation and our stance, especially while we are going through a time where illegitimate calls and non-conscientious projects are being developed against our Gazan brothers and Palestinian brothers and sisters. 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğe sahip bağımsız ve egemen Filistin devleti tesis edilmesi için sabırla mücadele edeceğiz. We will continue to work together to establish an independent and a sovereign Palestinian state with East Jerusalem as its capital, based on the 1967 borders, and to ensure that the Palestinian people reach the position that they deserve. Şahsıma ve heyetime gösterilen misafirperverlik için kardeşim Şahbaz Şerif ve Cumhurbaşkanı Sayın Asif Ali Zerdari nezdinde tüm Pakistan makamlarına ve Pakistan halkına teşekkür ediyorum. I would like to express my sincere thanks to my dear brother, Shahbaz Sharif, President Asif Ali Zardari, and all the Pakistan authorities and the brotherly people of Pakistan for the hospitality extended to me and my delegation. Yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantımızın ve imzaladığımız anlaşmaların ülkelerimize ve bölgemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. I hope that the outcomes of high-level Strategic Cooperation Council meetings and the agreements we signed will be beneficial for our countries and our region. Sözlerime bu düşüncelerle son verirken Şahbaz kardeşime birazdan teslim edeceğim yerli elektrikli otomobilimiz TOG'un Türkiye ve Pakistan dayanışmasının nişanelerinden biri olmasını ümit ediyorum. With these thoughts, I would like to conclude my words, hoping that the domestic electric car, which is TOG, which I will soon present to Brother Shahbaz, will serve as a symbol of Turkey and Pakistan's solidarity. Aynı şekilde yerli elektrikli otomobilimizin Sayın Cumhurbaşkanı Asif Ali Zerdari için de hayırlı olmasını temenni ediyorum. I hope and pray that our domestic electric vehicle TOG will also be useful for His Excellency Mr. President Asif Ali Zardari. Thank you. Excellencies, with this we conclude our today's ceremony.